सामने आ रहा हूँ। वाह, क्या सीन है। Assam-o kwtal government haino hai form wngmani je sopot grohon, o jagao bubagrano invite khai twlangkha. Hwnkhe omono oroni photo tabuk kwbangma borok rok Facebook o post khainai podre pod swi tongkha. Tamisa borok tabuk omono twi controversy khainani chengwi tongkha. Like Sodagor tei Podolochon. Buino aswk nukya, borok kwnwino amswk khe batrenglai tonglaikha omono twi. Tangwi ba borok invite mayani bagwi da aswk bwkha bai yokjak kha sai manliya. Controversy no twi ang sanai. ADC o 28 ta ni 24 ta manwi kwplai wngkha Tipra Motha. Tobe ki Tiprasa rok thansa ni bwthai manani phaising daktwi de chwng mungsaya mungsa bwthai manno omono ingit rwi tongkha. Tangwi ba bubagrano recently Assam ni oath taking ceremony o Kendriya Sorkar ni suparis bai ringwi twlangjak kha. Omono tabuk big controversy. Sopot grohono manjakmani omo wngwi mano kaisa bahana. Bisingtwi gupon borok meeting bo khlai mano. Tei daktwino Tiprasa rokni bagwi belai kheno kok kaham kasawi phai mano phainai sal rogo. Actually, naina thangkha khe state government, chini state government BJP, Assam ni je state government bo BJP. Hai phano, hai phano Assam ni BJP government bai Tripura ni BJP government totally different, pharak tongo. Ang himba Assam ni je government borok jebabe samung khlai, jagani local ni bagwi, borokni odhikar ni bagwi, tei borokni safety, borokni ha, land, rights, kwbangmano twi je Assam ni government je samung tang bwtang rok yago nangmani omono nukha hwnkhe, mani omono naidi plus Tripura ni je state government ni samung tang bwtang ba borokni uansukma rok, borokni samung rokno naidi, totally alada. Borok, borokni jati no rokha khlaina bagwi, borokni hano rokha khlaina bagwi je illegal immigrants phatarni ayang parni phainai rokno borok masa masa khe identity khaimani yagulo borokno puila detention camp o rohorkha, bini yagulo borokni je oro government sorkari je sujog subida tongmani no borok twrwk twrwk khe cancel khaikha. O issue no twi Tripura no naikhe tamo khlaikha borok ayang phatarni phainai rokno tamo khlaikha? Na borokno identify khaikha, na borokni bagwi detention camp swnamkha, na kunu ekta step najakkha, jara illegally babe chini o ha o phai tongkha borokni bagwi. So omono Assam government bai Tripura government totally different. बात तो सही है। Haini bagwi ang Assam government no support khaio, but not Tripura government. So chini bubagra oro thangmani omoni example je bo Tripura government bai bini relation bwswk, tai Assam ni state government bai bini relation bwswk. Jara buchiya rok omno twi podre pod swinai, podre pod sanai. So omno twi tabuk Facebook o controversy kotorma khe swilai tong. Omno twi Purobi Talukdar tamo swkhe naidi, Modi ni bwskango thangna hinkhe jogyota nango phu, that means bubagra ni jogyota kwrwi hai ta. Bini yagulo Jayanta Roy Chowdhury tamo swikha naidi aswk. Je buchini buchidi, buchiya khe ses. Tangwi hwnba borokni jagao borokni borok se CM. Mani borokni jatini borok se CM hwnkha khe borok borokni hano narwkna bagwi chaitogo. Tei nai naidi borokni hano sabo tini rule khai tong, tei chini Tripura hano nai naidi. Chini Tripura hano sabo rule khai. Sabo rule khai bono nai. Borok ki nini hamkrai nai nai? Onek uansukjaknai kok omo. ये बड़ी अच्छी बात कही।